uSiyasanga Zoya wenza unyaka wesibini kwi-speech language pathology kwi-University Fort Hare. Akaqali ukufunda nanjengoko ebhaliswe kule veki iphelileyo. Ezibhlungu zezokuba kuyaqalwa ukubhala kwiveki nje ezintathu. Uloyiko lwam kujona because ndingafeyila ngoku and ixesha selimkile. Ngoku abantu baninzi sebelungiselela nee-tests but mna andikabi nayo nee-assignments endisento ezibhalela. Kukho inkxalabo yokuba abafundi abaninzi bangaqhuba kakubi kwizifundo zabo kulo nyaka ngenxa yemeko ye-COVID-19. Iinkokheli zabafundi zibhalele abalawuli bedyunivesithi ukuba babe nesisa. Sesafaka isicelo kwisigqeba seyunivesithi uba eminye imiqathango nemithetho ye-exclusion mabazame ngathi bayihlehlisa ukuze noko iyunivesithi ingachaphazeleki, abafundi bangachaphazeleki nanto ze-exclusion ku-2020 2021. I-exclusion, academically exclusion mayingabikho for 2021 so because sonke siyavuma ukuba i-COVID-19 ize ne-depression, COVID-19 ize ne-mental health, COVID-19 ize neengxaki ezininzi that affected abafundi. So sithi ke ngoku i-academic exclusion mayingabikho for 2021, abafundi ke ngoku mabaxolelwe so that bakwazi ukuba baqhubekeke nokufunda. I-University Fort Hare ithi inamacebo okuzama ukuqinisekisa ukuba abafundi abachaneki kule meko. Ukanti kukho ingxelo ezithi i-University Walter Sisulu seyinikezele nge-laptops kwi-87% yabafundi bayo ngethuba beqhubeka nokufunda besebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Ndinguyanga Funani weendaba ze-SABC, ndiseMonti kwiphondo leMpuma Koloni.